Donmari atum kadokave anta adap keme akardom. Lapen pini abangke sonpo, longle aji si do yo. Longle aji chinilang pute Matipung. Mane neli ta pini de chinilang yo. Kaike chinine, alam abangke Adam asar pini piyal hedi. Lasi pini arloso than chethanlo, anke arloso abangke neli Philip anke. Pu alanglitum ke angjirpi lo yo. Hi, angjirpi lo. Good morning. Angjirpi. Good morning. Lasi dovik vik ong pusi pini la hedi, lapu viewpoint. Nangchedam lang pu viewpoint mane, hala pini PHE, pini ason lang ke-stock adim pon. Kodak nen, kodak si adim chedam lang pu. Lapen apiso pangri hala, apinso hem abangke Nihang Longjon parong ke. Totang jil labangke viewpoint kedam tovar lo, nangli nangthek nangpo. La henlo, hot so thakdun nangpo la tiri po viewpoint lo. Non sorleng karlu ti kayo. Pini sapu he. Hejithe. Hejithepi. An mi drang kali he. Ta sitame hejithepi anke chen. Ding-o mane po arleng, arleng phak system ti kala. Keding-o kali. Arunachal he. Ha, donmari atum labangke Binapani High School lo, lapen bana hoi lo banyo. Establish ningkan abangke 1969. School abangke lahenlo, ula ker hedi. So building arlo an paklang pon de. Lapen nelitum dam abangke lapulo. Ho lahenlo ke ho. Away to Binapani expansion bungalow. Bangalore. Donmari atum. Non dak nangle-etlo. Lapen neli matha thake sonpo bon chek ke kipu sitame. Bon beyo lahenlo. Agate lo dak pen ke starting point lo ke. Dak abangke chowkidar lo, dode bang konta. Lake khali dia. Lapen non abangke PHE inspection bungalow, arlo nanglut admin philo. Lapen non nanglitum theklong po de nangpaklang pon neli. Dak pensi view ko-an langme ma langno ma ke. First ke lapulo, second hopu dela. Theklong ke nanglitum ta. Adak to dak video kelang atum mane. Kevang si ong chinipo lake, adim abangke. Ha, lahenlo yo. Signboard tar pangthek ke. Ingel abangke. Pini lo prohibited area bon damung le. Aphrang along ke lahai signboard do lang ta. Lapen non dambom lo. Lapu isi ahem ason do la. Ko pini la tangki nangnak ya, ta tangki la bohai ta abangke. Monit pini karjap adim asonsi semar. Na hem lahenlo yo. Okay. Dak tharlu nang ke. Hopulo ke. Lamuse mane aphrang kadi. Pudam lo te dak ke sisa panghang pik dak aber non theklong thai mane non. Son po ram. Chithe van chot. Sisa bong ni sisa bong ni aphrang lang thai ve. Yo, donmari atum hello. Good morning, Diphu. Lapen aphrang pen ta chikirla do ilang yo. Lahai ke. Keter. Pudalo. Pipini ke chotap atum do pu lang. Sitame aphrang pen Kerala lo pu he mathalo. The aphrang dak sisa bong panghang chu do. Lapen pu aber sisa bong panghang chu di. Dak li hu lahai theklong theklong ne. Sitame hu dak kedo-an pu lahai abang sisa bong aphrang dopik. Lapen ihin tovar abang nanglitum kevang pute. Ma pen nelitum kevang hop thak mati di. Nanglitum pu aber abang lote. Hop aber masi. Maik nangpu yo. Hop abang ke. Lapen dak pen ke train station, train tovar chichari ho. Oh, lake. La. Train tovar la. Asa pu pen ta chicharo e. Lapen hadak langdor phian abang si non abang ke. Hem mane lak pini diman chedam lo. Lapen dak pini arlu bi, me pen arlu jin arleng la no. Laso arleng sitame sap sap, sap sap ke pu char char pen sitame char le di yo. Aber abang apot pisi kelang milang nu do ma neli nangpaklangpon bompo. Lapen labang ke Binapani playground lo. Playground mane field hedi, nonsi ako semar bom la, ini sen ya. Lapen la nanglitum theklongji. Lapu hi hedi, nek ta meme lapen aphrang aphrang non pen ke, aphrang level pen non pen pini pula hedi, son pu pangtui pula hula theklongji nangtum goal post. Thituk se. Diphu ri, oh, chu, chu, chu. Letera ko bangso atum pado puding he. Keter. Labang phuri do methan, chu, chu. Ih. Phur kedo methan, eh. Kihi ma kedam thang, kali kihi ko. Kihi. Ne kam thang bo. Lapen dak abang helo, ma pen neli bom atar pangthai kedo pensi neli chini mati pungpo. Amining abangke, lake adim abangke, arong men abangke, Nihang Langso. Lapen mati pungpo amining abangke, Longle Aji. Diphu bola di, mati pung area abangke, Longle Aji. Tangte, pini video abangke lapu-an chot, si sini, sini thang me kardom.